tuˬ hk'aw te ceh caˇ, Yeˍsuˆ htawˇ ngaˬ loˍ ve, ngaˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ caˇ, yawˇ hk'e awˬ cawˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. Co ha yaꞈ k'aw co caˇ, Yeˍsuˆ htawˇ ngaˬ loˍ ve, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'ai caˇ, awˬ cawˬ te tuˬ loˍ ve, yaˇ ve yaꞈ k'aw ha caˇ, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. A shaꞈ lehˬ htaꞈ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ htawˇ ngaˬ loˍ ve, yawˇ hk'e daꞈ ve awˬ cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ yaˇ, caˇ paˍ cawˬ zuhˬ laˇ htaˇ, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ nyi le le, teˇ shiˉ le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'a taˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi teˇ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ pon, bon yehˬ hk'aw lo hpawnˬ gaˬ la taˍ ve, haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi hkuiˬ chaw kehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ e leh yaꞈ nyi teˇ geh bon lawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ k'aw ji Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ ceh teˇ shiˉ nyiˇ kaˬ ceh teˇ cawˬ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui, ngaˬ ve ciˇ ceuˬ shaˍ laꞈ yehˬ hk'aw leh ngaˬ ve yehˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Aˬ poˍ shaˍ lonˉ caꞈ uiˍ heh awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ pawˇ shehˆ naˍ riˍ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ceh e na nawˇ shiˉ lo hk'aˆ piˍ leh KLB saˍ saˍ naˍ vaˇ hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ laˬ laˇ tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ shehˆ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaˬ lehˬ, shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ shehˆ naˍ riˍ hk'e htaˇ yoˬ le. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ shehˆ naˍ riˍ ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ vawˬ hk'oˆ venˇ suhˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ uˉ htoˉ miˉ moˍ ve yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ti mi hk'aw kanˉ te ve awˬ yanˇ ca cawˇ naˍ, suhˍ nawˬ hkanˇ vawˬ hk'oˆ venˇ suhˉ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ shehˆ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ, shiˉ peuˬ awˇ nyi shehˆ naˍ riˍ htaˇ uˉ htoˉ miˉ moˍ ve yehˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon g'a lawˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu taˍ ve hk'a shuˍ, shiˉ k'aw ji k'oˆ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi awˬ tan te leh shiˉ nyi aꞈ taˍ leh, teˇ shiˉ awˬ hk'aw suhˍ nyi hk'a biˇ bon lawˬ laˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ yeˬ peuˬ a laˇ hpawˇ chehˇ-oˬ ve pa taw ngaˬ hui ti mi hk'aw ve teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ nyiˇ yehˬ maˇ cawˬ le k'o k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ oˬ ve peuˬ la hpawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw bon maˇ g'a lawˬ sheˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi ve teˇ chi teˇ ha pa neˇ paˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ kaˍ lo le bon lawˬ tuˬ ve awˬ nyi nawˬ hui tiꞈ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ yehˬ k'a bon g'a lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ chi teˇ ha pa, teˇ chi teˇ ha pa neˇ paˇ lehˬ maˇ gaˬ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ caˬ suhˉ caˇ ve maˇ gaˬ sheˍ htaˇ hk'a peu-eˬ te peuˬ gaˇ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hk'oˆ leh bawˬ hk'oˆ venˇ suhˉ lo chehˇ ve yaˇ miˇ ma, yehˬ shehˍ ma leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bawˬ hk'oˆ venˇ suhˉ lo chehˇ ve uˉ eˉ caˇ ve aˉ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ naˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hk'oˆ venˇ suhˉ lo chehˇ ve hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui uˉ eˉ caˇ ve aˉ hk'aw lo k'ai leh oˇ kaˬ lo teˇ naˇ aˬ laˬ hk'e teˇ nyiˇ naˍ riˍ hk'e te tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw caˇ tuˬ ve g'aˇ nehˆ te taˍ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ oˇ kaˬ lo laˬ leh, teˇ naˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga henˇ laˇ sheˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve chi teˇ shiˉ gaˬ la ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh, ngaˬ hui ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh veuˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ cawˬ hkawˇ yehˬ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a g'a jaˇ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh gaˇ ve. Htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ g'a peuˬ pa taw, yawˇ htaꞈ ngaˬ co co chiˇ mvuh chehˇ ve. Htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a pa taw, yawˇ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh tcuh taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, yawˇ awˬ pon shaˍ hkiˆ hkanˍ gaˇ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ meh k'ai leh, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ g'a peuˬ pa taw, yawˇ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ ve. Htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ g'a peuˬ pa taw, yawˇ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh tcuh taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, mvuhˇ naw hk'oˆ yehˬ cawˬ taˍ peuˬ. Nawˬ kaˬ lo ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Nawˬ htaꞈ ngaˬ co co chehˇ ve, chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a pa taw, yawˇ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh tcuh taˍ tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtaˍ venˇ chaw moˍ k'a muiˬ liꞈ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ 424 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 424 maˬ bon lawˬ ve awˬ lawn. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 7, ka naˆ ehˉ 7 te leh 11. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 6 te leh 8, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14, 13 te leh 14 hk'aw lo cawˬ ve liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Lawꞈ loˬ, lawꞈ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˆ loˬ, caˆ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ, htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ ma k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ caˇ tuˬ lawˬ ve k'o, haˉ pui shiˍ yuˬ piˇ tuˬ laˇ? Ngaˇ lawˬ ve k'o, vuiˬ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ? Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ peuˬ htaˇ hehꞈ, baˬ kuiˬ lo chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa htaꞈ lawˬ-oꞈ. Baˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui tawˇ maˇ maˇ yaw ve pa taw, yawˇ hui bon lawˬ ve hk'e biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'e taˇ te. Awˬ pa lehˬ, Yaˇ hpu htaꞈ pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ lawˬ ve k'o, nawˬ hui lawˬ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hpu tanˇ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ saˍ laꞈ Hkehˉ liꞈ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˆ ve 11, ka naˆ ehˉ 1 te leh 2. Ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh chaw maˇ maˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ kaꞈ loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Taˇ tuˬ shaw k'ai chehˇ htaˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ htehˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ ve nyi ma peꞈ laˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ awˬ to taˇ piˇ peuˬ. Nawˬ awˬ to lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a peu-eˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ yaꞈ nyi chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, nawˬ hk'aˇ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Hk'aˇ htaˇ htawˇ, hk'aˇ htaˇ htawˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ haꞈ htaˇ, nawˬ haꞈ htaˇ, ngaˬ shaˍ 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 sheˍ. Nawˬ ve bon, nawˬ ve bon, ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ awˬ to taˇ laˇ peuˬ. Jawˇmawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma taˇ tuˬ le. Yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ. htaꞈ, htaꞈ htaꞈ htaꞈ, nawˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ htaꞈ, dawˇ haˍ htaꞈ, maˇ shaˍ, shaˍ shaˍ sheˍ. Nawˬ ve bon, nawˬ ve bon, ngaˬ hk'oˆ cawˬ piˇ. Jawˇmawˇ nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hpu htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaꞈ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Nawˬ kaꞈ te tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, nawˬ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Hk'a htaꞈ htawˇ, hk'a htaꞈ htawˇ, nawˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ htaꞈ, dawˇ haˍ htaꞈ, maˇ shaˍ, shaˍ shaˍ sheˍ. Nawˬ ve bon, nawˬ ve bon, ngaˬ hk'oˆ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a meh naˍ baꞈ nyiˇ a k'awꞈ chi htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh leh taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ a laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ piˇ laˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ laˇ ve hk'e, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˍ laˇ ve. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi teˇ yanˇ le le g'awˬ sheˍ ve haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma hk'a lehˬ g'a hpanˍ ponˬ laˬ taˍ ve awˬ pon, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ leuˉ leh k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ yaˇ cawˇ cawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ pon, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ k'awꞈ te tu la ve daꞈ jaˇ ve daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ coˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve hkui paˉ lo jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ yaˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ hkui paˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ laˬ leh k'awꞈ jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ uiˍ kuiˬ kanˉ teˇ kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ceh maˇ heˆ leh nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh tuˬ hoˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ a veuˬ. Yawˇlaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 17, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 142 hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Yawˇlaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 17. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ chehˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ kuˬ hawˬ leh bon chi hk'e g'a lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ taw kuiˬ lo taˇ gaˬ piˇ-oˆ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ lo le tehꞈ, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ k'oˆ tcuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, bon g'a lawˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ, g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aꞈ k'oˬ laˇ ve leh nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ paˇ lo chehˇ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ka tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ, haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ g'a teꞈ ve, g'a toˇ g'a yiˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a henˇ g'a jawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, yehˬ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw g'a k'ai ve maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'aw g'a loꞈ-e ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ kaꞈ teˇ kaˬ lo g'a k'ai kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ ve ga laˇ ve htaꞈ pa taw, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ, dawˇ law leh chiˇ aꞈ leh gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te biˇ g'a te hawˆ taˉ peuˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ, ngaˬ hui maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, g'a k'oˆ yaꞈ g'a yaw yaꞈ g'a te yaꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma g'a naˬ leh mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ taˉ ve cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw hpehˇ baˬ laˇ tuˬ, nawˬ geh lo jiˇ laˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve nyi ma awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ ceh tiˉ cawˬ la tuˬ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui gu maˇ g'a pa maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ-oˆ tehꞈ, lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui na ve yoˬ. Nawˬ te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ponˬ veu leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ca cuˇ tuˬ, ca peu tuˬ, g'aˇ ca va tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon pa taw, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha pa 10 maˍ ve 13 nyi, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la taˍ peuˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a ponˬ laˬ taˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Cawˬ taˍ sheˍ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ leh, haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a dawˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi ve lehˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi co-e taˍ leh teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ ngaˬ hui chehˇ laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ma miˬguiˬ mvuhˇmiˬ teh ve awˬ liˇ, uˉ peunˍ ve awˬ liˇ, te ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ hk'eu hawˍ daꞈ ve, maˇ hteˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi bawˇ daꞈ chaw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, g'aꞈ ca leh tiˇ pehˍ daꞈ ve, a caˇ cawˬ ve hkawehˉ ve teˇ hpaˍ cuˇ leh, awˬ g'aˇ uiˍ ve k'o, awˬ g'aˇ i ve htaꞈ g'aˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, laꞈ caˉ teˇ ceuˬ lehˬ g'aˇ tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve law k'oˆ leh, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vuiˬ leh g'aˇ hteꞈ yehˇ leh g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn a htoꞈ ma ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, haiˬ ve htaꞈ hk'a dawˇ hk'a te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ ve awˬ nyi gaˬ la chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ i g'aˇ nuˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ luˬ k'ai paˆ k'ai taˍ ve chi ve htaꞈ teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca leh g'a te yaꞈ taˉ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, ha k'aˉ leh hpehꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha gu laˇ te laˇ htaˇ mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ leh, mvuhˇmiˬ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ hk'aw g'a te chehˇ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, a suˉ yaꞈ ve g'uˬ htaˇ g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ te daꞈ k'o lehˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ te maˇ cawˇ k'o lehˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hk'oˆ ceh tiˉ kaꞈ cawˬ ve mehˆ leh, a cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo a pa hpfuhˇ caˇ leh te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw lo maˇ g'a huˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon huˉ yeˬ taˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, a cuˇ yaꞈ ve g'uˬ htaˇ g'a te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a hpaw g'a jawˇ toˆ chehˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maꞈ htaꞈ pa taw g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve nyi shehˆ shiˉ awˬ shiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ lonˉ ve htaꞈ pa taw g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'ai tuˬ te maˇ g'a chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve teuꞈ e ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shu ga laˇ tuˬ le, a shu ha k'aˉ laˇ tuˬ le, ga laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tcuh nawˬ caˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a tuˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ g'a tuˬ, yehˇ cawˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a ve, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ a shu yawˇ ve chaw ceuˬ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a ve, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ g'a keunˍ g'a cawˇ ve awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chehˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ tanˬ leh, mvuhˇmiˬ venˇ maˇ luˬ maˇ paˆ leh yehˬ hk'aw hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ k'aˉ laˇ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ laˇ, maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve hk'e le, haˍ ve loˍ ve chaw htaꞈ g'aˇ hteꞈ ga piˇ k'ai chehˇ ve htawˇ kaꞈ ga maˇ g'aˇ, ga maˇ zuhˇ, ga piˇ maˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve ga piˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ te piˇ k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'a zehˇ loˍ ve chaw geh hk'a zehˇ gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hk'aw chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ moˍ le le te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve maꞈ hpehꞈ ve mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve g'a hpaw ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, ponˬ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te piˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, mvuhˇ law miˬ law lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve mehˆ leh G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ g'a mawˬ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ puiˉ ve nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ, a shaꞈ teꞈ leh a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ shu htaꞈ ga piˇ chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ ve a shaꞈ teꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma dawˇ law leh gu taˍ ve g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ponˬ laˬ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha geh jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi mawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw cawˬ k'o kaꞈ, chehˇ haˍ cawˬ sha puiˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ chehˇ ve cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ chehˇ ve chaw cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh gu taˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a lehˬ te tawˆ te pawˍ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ miˇ ngaˬ hui a pi dawˬ Ruˇdiˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, a shaꞈ mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ caˆ awˬ g'awˇ awˬ ma teˇ to teˇ lehˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, a pi dawˬ Ruˇdiˍ geh nawˬ chehˇ leh yawˇ loˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. A shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ geh g'a chehˇ taˍ htaˇ, nyi ma sha ve, dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ Htehˇ Kanˉ Miˆ teˇ g'aˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve 15 nyi k'o, a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Hkawꞈ hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo g'a uiˍ la taˉ peuˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw hkawꞈ hk'awꞈ g'a biˇ la ve hk'e, suhˍ hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ pa awˬ e hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ piˇ ve, g'a haꞈ shaˉ piˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon naꞈ piˇ leh, yaˇ paˍ Htehˇ Kanˉ Miˆ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh uiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ puiˉ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ seˍ eˉ teˇ g'aˇ kaꞈ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ chehˇ ha cawˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ ve htawˇ, yehˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ biˇ daꞈ sheˍ. Yawˇ ve awˬ g'uiˬ awˬ shehˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ chehˇ naˍ, ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh ponˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ mehˍ la ve, zuhꞈ mehˍ la ve, chehˇ sha la ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ g'a leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh a shu yawˇ ve hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ te leh k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, chehˇ sha la ve awˬ bon geh teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shiˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a gaˬ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon piˇ laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ, bon yehˬ lo laˬ gaˬ ve cawˬ ve yoˬ, maˇ laˬ gaˬ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve leh zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon pa taw teˇ nyi le le, nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le hk'aw lo piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htawˇ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, kanˉ te caˇ kuiˬ, hpu shi caˇ kuiˬ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo daꞈ la ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la leh awˬ bon g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve yawˇ hui maˇ na yuˬ, yawˇ hui a loˍ tiˉ te ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh bvuhˆ viˇ ve awˬ yeˬ kuiˇ ve caˇ tuˬ caˇ ve, leuˉ leh yaˇ maˇ shiˍ caˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ peˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ jawꞈ maˍ cawˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha jawꞈ maˍ laˇ leh yawˇ hui ve co ha maˇ shonˇ k'ai leh daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, maˍ haˍ sheˆ haˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh g'a ga gu laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve hk'a shuˍ shuˍ htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ ve hk'e yawˇ hui chehˇ ha cawˬ sha chehˇ taˉ leh awˬ yanˇ haˆ haˆ biˇ la ve awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. A shu yawˇ g'a te yaꞈ ve venˇbaˆ, yehˬ k'a hk'aw te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, nyi ma maˇ sha ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ la chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh yuˬ leh k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo g'a gaˬ la taˍ ve hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh, sheh k'ai laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha geh te toˇ leh teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ nyiˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ leh bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ, biˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Gaˍlaˍtaˍ ve chaw mawˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 241 maˬ, k'a muiˬ le naˍ baꞈ 241 maˬ, bon shiˉ lawˬ tuˬ awˬ yanˇ yawˇ ve awˬ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaˇ po hkawˇ geh na leh teˇ geh tuˬ k'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma gu leh saˍ laꞈ ma na shiˉ bon maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ nyaˍ laˇ tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ nehˬ oˉ k'oˍ peuˬ bon lawˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a sheh k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law, shiˉ hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh, ngaˬ hui tanˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, coˇ caˇ bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, laˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkawˇ yehˬ kaꞈ te tuˬ cawˬ taˍ ve hk'e le, bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ 8 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. K'o bon maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Saˍ laꞈ Hkehˉ Riˍ sheh k'ai laˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Yawˇlaˆ, tcuh kaˍ paˍ Yawˇlaˆ ve awˬ lawn le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, prophet Yawˇlaˆ leh tcuh kaˍ paˍ Yawˇlaˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ uiˍ ve 3, awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ g'aw ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ lawn chi awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ ve liꞈ bvuhꞈ ve leh kaꞈ maˇ shuˍ k'oˆ ma le. Taˍ tawˆ la ve taˍ g'aw nyi ve ceh kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ shiˍ awˬ nu luˬ k'ai ve pa taw, dawˇ haˍ jaˇ leh hk'anˇ chehˇ ve awˬ lawn taˍ ve k'o le. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi aˬ ma te leh awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ ve chi kaꞈ le, dawˇ haˍ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ ve leh tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ ve maˇ daꞈ tehꞈ dawˇ tuˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ htaˇ te leh chi hk'e te awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ ve le k'oˆ ve chaw, Yawˇlaˆ ve liꞈ aꞈ g'aw nyi k'o, chi hk'e g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Htaꞈ te leh k'oˆ k'o, prophet teˇ hpaˍ, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chaw yaꞈ suˆ le, hk'a nyiˇ ha hk'awꞈ, hk'a nyiˇ ha hk'awꞈ ve k'oˆ ve prophet teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Hk'e k'o Yawˇlaˆ chi kaꞈ 900 hk'awꞈ ve prophet teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo pa taˍ ve hk'e le, yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha yehˇ piˇ taˉ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ chaw a shu le k'oˆ k'o, Haˍgeˍ hk'e ve, Zaˍhkaˍriˆ hk'e ve tcuh kaˍ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Hk'e k'o yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ ve chi hk'e te a laˇ ve k'oˆ ve chaw, chi awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ a ve awˬ hkuiˉ peuˍ chi awˬ hk'aw laˬ ve le k'oˆ k'o, Haˍgeˍ liꞈ Zaˍhkaˍriˆ liꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ ve law le. Htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ lawn a nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hkui teˇ hkui paˇ awˬ lawn. Pa taw leh ngaˬ hui yawˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a k'aˍ lo k'awꞈ k'oꞈ e le tehꞈ k'oˆ k'o, Haˍgeˍ liꞈ Zaˍhkaˍriˆ liꞈ awˬ hk'aw lo prophet teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, biˇ lawꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, prophet Yawˇlaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, paˉ ceꞈ moˍ lonˉ aꞈ hpehˇ peu laˇ ve pa taw, ti taˍ hk'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ chi geuꞈ caˇ peuˬ leh awˬ hk'e mehˬ k'ai peuˬ ve dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve law. Hk'e k'o dawˇ haˍ lawꞈ lawꞈ G'uiˬsha meh aˬ ma te leh suhˉ jehˬ piˇ ve le k'oˆ ve chi dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Prophet Haˍgeˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi prophet Haˍgeˍ, prophet Zaˍhkaˍriˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha chi k'ai tcuh ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, shu mvuhˇmiˬ တိုင်းတစ်ပါး tehꞈ k'oˆ ve, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo shu ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ htaˇ le, hk'a dehꞈ g'a chehˇ ve, hk'a dehꞈ ti caˇ hk'a caˇ ve cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ g'a caˇ ve, g'a ca ve awˬ lawn aꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law. Haˍgeˍ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ k'o, chi pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ jaˇ ve shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ chi hk'e le ve awˬ bon g'a kaꞈ caˇ ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, BC 538 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ shu mvuhˇ shu miˬ lo te leh le, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo te leh le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ piˇ ve ceˇ. G'uiˬsha gu teh taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ hpehꞈ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lonˉ kaꞈ g'awˬ paˇ hpawˇ a law vaˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ kaꞈ paˇ hpawˇ a law maˇ gu sheˍ ve law. Lehˬ, laˇ venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ paˇ a law, aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ hui htaꞈ chi hk'e te k'awꞈ la tcuh laˇ ve le tehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ nyi ma luˬ jaˇ ceˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceˇ. Seˆ daꞈ caˆ jaˇ k'o naˉ, oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, tcuh kaˍ paˍ Haˍgeˍ aꞈ maˇ k'oˆ, Zaˍhkaˍriˆ aꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ kuiˬ bon yehˬ te tehꞈ awˬ hk'aˇ gu ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e bon yehˬ maˇ te. Bon yehˬ maˇ te te aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ hui ve ti caˇ hk'a caˇ kuiˬ awˬ hk'aˇ a lawˉ gu ve, yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ yehˬ daꞈ daꞈ a lawˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha beuꞈ jaˇ law vaˬ. Ngaˬ ve chehˇ kuiˬ k'o yawˇ hui maˇ dawˇ nawˇ laˇ maˇ te laˇ laˇ tehꞈ, yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ leh yawˇ hui meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ k'o awˬ bon g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve ngaˬ ve chaw ceuˬ chi teˇ hkui ceh oˇ paˇ lo te leh shiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ma shu cehˬ te naˉ taˉ leh, chi teˇ hkui teˇ pawˆ ngaˬ k'awꞈ hpfuhˆ ve k'o G'uiˬsha chi beuꞈ jaˇ ceˇ. ngaˬ ve chehˇ kuiˬ yehˬ, ngaˬ ve bon yehˬ maˇ te laˇ ve k'oˆ ve prophet teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na yuˬ le. A shu yawˇ ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ te tuˬ ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ ve g'oˇ peˬ teˇ chu awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha ce beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw leh aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve, Yawˇlaˆ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve le. Prophet Yawˇlaˆ ve awˬ co-e gaˬ laˇ teˇ yanˇ, G'uiˬsha ce teˇ pawˆ lehˬ aˬ ma hpehˇ tawˆ la le k'oˆ k'o, paˉ ceꞈ moˍ lonˉ awˬ moˍ awˬ moˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ iˉ mvuhˇ ciˇ laˬ chehˇ ve hk'e ce, teˇ moˍ a lawˉ hpehˇ peu laˇ leh awˬ hk'e yawˇ hui te a ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ cehˬ teˇ sheˍ le laˇ. Yawˇ hui te a ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a pehˉ meuˇ cehˬ cawˬ ve, shaˍlonˍ cehˬ cawˬ ve, maˉ nawꞈ cehˬ cawˬ ve, ti mi hk'aw lo caˬ cehˬ cawˬ ve geh teˇ geh le, awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ taˇ k'o, awˬ k'aˉ teˇ kaꞈ awˬ geu teˇ kaꞈ paˉ ceꞈ moˍ lonˉ a hpehˇ peu laˇ leh shaw geuꞈ caˇ tcuh ve ce. G'uiˬsha beuꞈ jaˇ law le laˇ. Shaw geuꞈ caˇ tcuh pa taw leh teˇ pawˆ le, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi dawˇ maˇ tawˆ naˉ, tcuh kaˍ paˍ Yawˇlaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ, ngaˬ hui te a ve awˬ cehˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ma, teꞈ laˇ-oˬ ve daꞈ laˇ-oˬ ve, a pehˉ meuˇ cehˬ k'oˆ k'o, awˬ shiˍ kaꞈ nawꞈ leh awˬ hk'e awˬ shiˍ shaˉ leh hk'e a pehˉ meuˇ k'awꞈ te cawˇ ve yaˇ gaˬ k'oˆ ma, hawˉ a leh hk'e hpu baꞈ k'awꞈ g'a cawˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha paˉ ceꞈ teˇ hpaˍ hpehˇ peu laˇ ve k'oˆ ve, teˇ moˍ hpehˇ tawˆ la leh yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ geuꞈ caˇ peuˬ leh, maˇ caˇ peuˬ leh teˇ moˍ k'awꞈ k'oꞈ-e k'o, teˇ moˍ k'awꞈ laˬ tcuh laˇ ve ce. A shu te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha te ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha kaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ ve hk'e le, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ ve, dawˇ haˍ jaˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ sheh htaˇ, Yawˇlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ g'aw nyi teˇ kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ ve awˬ hkawˇ tiˉ tiˉ yoˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve naˉ le. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha meh chi hk'e te hpuˇ tcuh laˇ ve le k'oˆ ve, awˬ lawn teˇ lawn teˇ cawˬ ve, yaꞈ sheh htaˇ teˇ naˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ pon k'o chehˇ kuiˬ maˇ piˇ. A shu yawˇ awˬ pon k'o dawˇ nawˇ puiˉ ve awˬ bon shiˍ puiˉ tcuh. G'uiˬsha chi hk'e maˇ g'a le. Ngaˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve, ngaˬ aꞈ kehˉ daꞈ ve, ngaˬ aꞈ kehˉ cheuˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, iˉ kaˆ hawˉ lo kanˇ paˆ cawˬ ve a shu cawˬ le. G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve, yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw ceuˬ kaꞈ yawˇ aꞈ naˍ baꞈ te teh tcuh laˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve bon yehˬ kaꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ g'aˇ chi hk'e maˇ heˆ law. G'uiˬsha awˬ pon bon yehˬ maˇ te te, yawˇ awˬ pon tiˉ te pa taw leh G'uiˬsha chi le, to nuˇ to shaˆ hpehˇ peu-a leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ geuꞈ caˇ tcuh leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ nyi chi gaˬ la tcuh ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ lawˬ lawˬ hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ le k'oˆ ve, a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ meuˬ ve vaˇ ve meuˬ paˍ vaˇ paˍ teˇ hpaˍ, aˉ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ti taˍ hk'a taˍ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi k'o maˍ laˇ heh la leh awˬ hk'e, g'euꞈ jawꞈ leh awˬ hk'e, teˇ yehˬ ve hk'aˬ nyiˇ chuˉ hk'e, teˇ yehˬ ve hk'aˬ nyiˇ chuˉ k'oˆ ve awˬ, ti mi hk'aw te leh taˇ leh aˉ hk'aw gaˬ la-oˬ ve awˬ, maˇ luˬ maˇ sheˆ leh k'awˇ a ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha shaˉ la ve pa taw naˉ, hk'e k'o yaꞈ nyi ve bon hkawˇ cawˬ hk'e, a shu ve a shu awˬ lawn te leh bon maˍ awˬ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ leh k'o k'o, le ngaˬ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ, meuˬ shiˍ vaˇ shiˍ teˇ hpaˍ, meuˬ shu vaˇ shu teˇ hpaˍ, G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn htaꞈ te leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'o, a ciˉ ha k'aˉ la-oˬ tehꞈ bon lawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ma luˬ k'ai ve le, paˉ ceꞈ caˇ peuˬ peu-eˬ ve le k'oˆ ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ naˇ, Yawˇlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, Yawˇlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, maˇ jaˇ ve paˉ ceꞈ moˍ lonˉ lehˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ peuˬ. Yawˇ hui awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve ciˬ lehˬ, laˇ caˬ shiˉ ve ciˬ hk'a shuˍ tcuhˆ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te luˬ le k'o, naˍ baꞈ te teˇ maˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ chi teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ti caˇ hk'a caˇ meuꞈ paˍ vaˇ paˍ teˇ hpaˍ, ti taˍ hk'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ luˬ k'ai laˇ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ luˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ meh luˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ nu ve G'uiˬsha aꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e, nawˬ hui ve G'uiˬsha ga laˇ g'a ve G'uiˬsha maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ laˇ g'a tuˬ le, mvuhˇmiˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te te luˬ ve le, maˇ ga laˇ g'a ve laˇ k'oˆ leh, shu k'oˆ pehˆ tuˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh choˬ kaˬ lo nyi teˇ yanˇ naˇ, mvuhˇmiˬ htaꞈ te luˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e taw te luˬ piˇ le. Yawˇlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ uiˍ 7 awˬ hk'aw lo nyi teˇ laˇ, yawˇ hui lehˬ ngaˬ hui ve a pehˉ meuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ leh, ngaˬ hui ve maˉ nawˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ baˬ peuˬ ve yoˬ. Awˬ geuˬ k'oˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ geuꞈ baˬ leh, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htawˇ hpuˉ ehˍ hpehꞈ la peuˬ ce. Hk'e taw taw kaꞈ cheꞈ caˇ piˇ ve law laˇ, cheꞈ caˇ peuˬ ve law, mehˍ ve law. Awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ nyi sheˍ, ka naˉ ehˉ, ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 10, tiꞈ miˬ teˇ hpaˍ goˇ k'ai peuˬ, miˬguiˬ leh dawˇ haˍ leh hk'anˇ chehˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai peuˬ. A pehˉ meuˇ shiˍ teˇ hpaˍ goˇ k'ai peuˬ leh, shaˍlonˍ cehˬ teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ k'ai goˇ k'ai peuˬ. Peuˬ ve yoˬ. Nawˬ k'ai awˬ, goˇ k'ai awˬ, suh k'ai awˬ k'oˆ laˇ k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'awˇ haw jaˇ-oˬ meh. Htaꞈ hpehꞈ la dawˇ ehˉ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ haˍ chehˇ ve hk'e yawˇ hui kaꞈ dawˇ haˍ laˇ-oˬ law. Liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te dawˇ haˍ chehˇ le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ ce, mehˉ-oˬ. Maˇ ha lehˬ-oˬ, hk'aˬ te k'oˆ lo, paˉ ceꞈ teˇ hpaˍ caˇ baˬ peuˬ pa taw leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ maˇ k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha tanˇ piˇ tuˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, paw hkuˇ teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ haˍ leh hawˬ chehˇ ve le. A shu kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh geh dawˇ haˍ leh hawˬ chehˇ k'o, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ-oˬ ceˇ meh. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ teˇ haˍ pa le, shawˉ teˇ haˍ pa ngaˬ hui hk'e le. Leh a shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ pawehˇ g'a te ve le, G'uiˬsha tanˇ ve, G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve, G'uiˬsha ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh ve pawehˇ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve k'aw jaw lo, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo tanˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu maˇ k'awꞈ cawˬ. A shu dawˇ haˍ leh k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ jaˇ-oˬ ceˇ. Yaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e taw taw leh meuˇ G'uiˬsha chi suhˉ jehˬ piˇ le. Ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ piˇ ve, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ goˇ choˆ jaˇ leh, miˬguiˬ hk'aw suh peuˬ sheˍ ve yoˬ. Shaw hpoˆ taˍ tuˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu a ciˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ. Hk'e te leh, caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai paˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 18, meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ pa taw ceˇ caˬ teˇ hpaˍ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ pon k'aˆ caˇ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Yawˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ ce le. Caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ keu tuˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ taw peuˬ teˇ taw, teˇ law peuˬ teˇ law chi awˬ hk'e dawˇ haˍ tuˬ teˇ g'aˇ hpu ve k'o le. A shu awˬ co-e htaˇ law k'o, ponˬ laˬ ve BC 500 hk'awꞈ hpaˆ prophet Yawˇlaˆ ve awˬ co-e htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ le. Prophet Yawˇlaˆ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to kaꞈ peuˇ hkui tsuhˉ teh leh, mehˍ htuˉ peuˬ hpaˍ veuꞈ deh leh nyi ma peꞈ hkoˇ lawˬ lawˬ te leh G'uiˬsha mehˆ g'uiˬ tawˆ leh G'uiˬsha hk'anˇ leh bon lawˬ piˇ ve ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ ha k'aˉ piˇ-oˬ, a ciˉ ha k'aˉ la k'oˆ leh awˬ hk'e bon lawˬ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Yawˇlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo a shu ve bon lawˬ hkawˇ le k'oˆ k'o, paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ chehˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ kuˬ hawˬ leh bon chi hk'e g'a lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ a ciˉ ha k'aˉ piˇ-oˆ. Nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ taw kuiˬ lo taˇ gaˬ piˇ-oˆ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ lo le tehꞈ, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ k'oˆ tcuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon g'a lawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ dawˇ haˍ gaˇ leh hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh awˬ hk'e laꞈ naw juˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha-oˬ, ponˬ k'ai tcuh laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ceuˬ bon g'a lawˬ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ taw pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ ve teˇ lawn ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ peuˬ le, shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ te k'oˆ ve, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ vaꞈ k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ haꞈ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hkawˇ maˇ na leh, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ toˍ poˍ tiˉ ca ve le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aꞈ kehˉ a shu yawˇ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ maˇ te leh yawˇ ve yehˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te pa taw, G'uiˬsha chi hk'e hpehꞈ la tcuh ve k'oˆ ve chi awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Prophet Yawˇlaˆ k'oˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ce. Nyi ma dawˇ hpfuhˆ ce. Nyi ma dawˇ hpfuhˆ peuˬ laˇ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ce. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'awꞈ hk'e G'uiˬsha paˇ maˇ hpfuhˆ, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ chehˇ ve law. A shu ve g'oˇ peˬ teˇ htuꞈ awˬ pon teˇ g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ leh coˇ caˇ leh hpu shi ca chehˇ ve law. Lehˬ, muiˬ vaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve law. Chi pa taw leh g'a maˇ ve maˇ heˆ, g'a i k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi le heuˆ gaˇ jaˇ ve lehˬ, nyi ma k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ, yaꞈ yeuˉ ve awˬ hk'aw lo prophet teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui awˬ pon ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ ve geh teˇ geh G'uiˬsha paˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ ve chi, Yawˇlaˆ liꞈ k'awꞈ caˇ leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve awˬ shiˍ awˬ nu ti taˍ hk'a taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ k'o gu taˍ heh taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ce le, uiˍ la cawˇ a k'oˆ ma, maˇ cawˇ a ve k'oˆ ma, hpuˇ la cawˇ a ve k'oˆ ma, myaꞈ cawˇ a ve k'oˆ ma, ngaˬ hui gu a ve awˬ chi hk'e te awˬ hkuiˉ tuˬ peuˬ taˍ leh gu a ve law meh leh, tawˇ pa teˇ k'awꞈ hk'e cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ liꞈ taˍ na ve teˇ yanˇ taˍ leh yawˇ hk'a dehꞈ saˍ laꞈ ma na laˇ ve hk'a dehꞈ hpiˍ aˉ taˆ ve mehˍ ngaˬ yoˬ le. Yawˇ hui gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ piˇ aˉ taˆ ve mehˍ k'oˆ ve, liꞈ hk'a peu-eˬ piˇ aˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nehˉ nyi hk'awꞈ gaˬ leh yawˇ aˬ maꞈ k'awꞈ tawˆ la Reˍbaˆkaˆ k'awꞈ g'a nyi yaˇ naˇ, yawˇ ve aˬ maꞈ chi awˇ chi awˇ chi teˇ g'aˇ ve, awˬ e beuꞈ jaˇ ve aˬ htaˇ te leh ngaˬ nawˬ hk'a dehꞈ hpiˍ aˉ ve maˇ heˆ laˇ, saˍ laꞈ ma na laˇ ve aꞈ yoˬ hk'a dehꞈ hpiˍ aˉ ve k'o, saˍ laꞈ ma geh ca k'awꞈ na e teˇ yanˇ naˇ, nawˬ yaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ va le. Teˇ mehˆ teˇ mehˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, teˇ cawˆ teˇ cawˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, teˇ poꞈ teˇ poꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, yaˇ paˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e chi saˍ laꞈ ma venˇbaˆ taˍ tuˬ ve maˇ hpehꞈ-o law le. Oˇ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve nyi ma, a shu ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha naˍ mawˇ naˍ taweh taˇ te, G'uiˬsha taˇ k'oˆ yaꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ ma piˇ laˇ k'o chi ma chi ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, naˍ baꞈ teˇ teˇ lawn chi aˬ ma te k'oˆ k'o, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Ka tiꞈ tiꞈ dawˇ Htaˍ hraˆ hpiaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve le, ngaˬ hui beh k'uˉ taˍ ve, ngaˬ hui yuˬ chiˇ taˍ ve G'uiˬsha cawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ shuˍ. Ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha, yawˇ k'oˆ a ve hk'e le yawˇ hk'a hpehꞈ te ve G'uiˬsha, yawˇ k'oˆ a ve hk'a shuˍ maˇ g'aꞈ te ve law k'o, suhˉ jehˬ piˇ ve hehnˇ ve, hehnˇ chaweh suhˉ jehˬ piˇ ve G'uiˬsha le. Ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le k'oˆ k'o, yawˇ gu teh taˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ mehˍ k'oˆ leh, yawˇ gu teh leh piˇ a ve law k'o, awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ ve G'uiˬsha le. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ lawꞈ k'oˆ ma le. Caˇ maˇ lawꞈ, chi k'awꞈ meuꞈ vaˇ g'a taˍ ve chi ma teˇ g'a pa taw caˇ maˇ lawꞈ le. Peuˬ k'ai la ve k'oˆ ve le, meuꞈ jehˇ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve hkiˉ jaˇ ve nyi ma chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ taˍ ve law k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ biˇ shiˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e ve awˬ yanˇ htaˇ nyi ve teˇ yanˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ pfuhˍ lonˉ Yaˍkoˆ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ jehˇ kaˇ jehˇ ve meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve le. Yawˇ yaˇ paˍ chehˇ kuiˬ, Yoˇsehꞈ chehˇ kuiˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le caˬ shiˍ g'a ca vuiˬ ve k'oˆ ve laˇ. G'uiˬsha gu teh ve awˬ ceuˬ yoˬ. Awˬ caˇ leh nyi teˇ yanˇ, Ruˇhtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve ceˇ. Chi pa taw leh Eˇliˇmaꞈlehˆ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve ceˇ. Oˇ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la k'o, g'a caˇ g'a doꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lo k'ai ve k'oˆ gaˇ naˉ, G'uiˬsha oˇ kaˬ lo yawˇ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu ve. Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇmaꞈlehˆ leh yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Le, yawˇ ve shehˍ ma hpehꞈ ve Naˍoˇmiˆ geh teˇ geh G'uiˬsha lehˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu piˇ ve pa taw, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tiꞈ caˇ hk'a caˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ k'awꞈ daꞈ la ve geh teˇ geh awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ gu piˇ ve k'oˆ ve, chaw kaˬ lo nyi teˇ yanˇ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ. Le, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ ve htaꞈ ponˬ chiˇ ve laˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a keunˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ chi pa 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, jawˇmawˇ Aˍhaˆ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ leh hk'awꞈ a pa shehˆ hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha a ma k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Chi pa taw mvuhˇ goˇ miˬ goˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Le, Giˉlaˆ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ, oˇ Yawˇdanˍ mvuhˇmiˬ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo k'ai leh, Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ jaˇ lo k'ai, oˇ caˇ vaꞈ taꞈ k'oˆ ve le. Le, caˇ vaꞈ taꞈ k'oˆ ve, oˇ suh piˇ k'oˆ ve meh le. Oˇ kaˬ lo caˇ vaꞈ ceˇ awˬ lawn k'o, mvuhˇ goˇ miˬ goˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ suh peu-eˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ le, awˬ cehˬ teˇ kaꞈ suh leh chaw yaˇ kaꞈ oˇ awˬ shiˍ awˬ nu a maˇ caˇ ve pa taw tuꞈ tuꞈ hkanˍ tuˬ ve. Pa taw G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ oˇ le, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ jaˇ paˇ lo, Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ jaˇ paˇ lo caˇ vaꞈ. Iˉ kaˆ oˇ ve a dawˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'o, aˉ naˆ k'aꞈ te leh hkaoˍmonˇ leh shaˍ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ vuiˬ piˇ laˇ. Awˬ vuiˬ yuˬ ve caˍ laˇ taw laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve chi, maˇ muiˬ jehˇ tcuh k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ ve k'oˆ ve, yawˇ geh teˇ geh, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ geh teˇ geh le, Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ fiˍ a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ k'ai tcuh le k'o, Zaˍlaˍtaˆ venˇ awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma geh k'ai tcuh ve. Mehˇchawˇma awˬ e yaˇ kaꞈ aˉ hk'aw lo cawˬ ve joˬ mui ehˉ leh shaˍlonˍ chu ehˉ a ciˉ cawˬ ve, cawˬ ve joˬ mui oˇ ve a hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ suhˆ ca hkaˆ toˇ ve, caˇ peuˬ a k'o yaꞈ puiˉ g'a suh tuˬ ve, Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ kaꞈ hkaoˍmonˇ teˇ shiˍ a ciˉ te a k'oˆ ve, iˉ kaˆ g'a te hkeh tawˍ a k'oˆ ve, Nawˬ haꞈ caˍ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ e yaˇ kaꞈ chi caˇ k'o g'a suh tuˬ nawˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu a ve chi awˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ hkaoˍmonˇ caˍ piˇ pa taw, joˬ mui leh shaˍlonˍ chu chi peu-eˬ ve maˇ heˆ law ceˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ le, yawˇ hui nehˬ geh lo G'uiˬsha gu piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ yanˇ maw chaweh, yawˇ hui awˬ pon caˇ tuˬ hk'a lawꞈ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui meuꞈ taˍ vaˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, le, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ti taˍ ti paˍ hk'a paˍ maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve law. Le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ ponˬ laˬ ve 20 hk'awꞈ hpaˇ k'ai k'o hk'e, le, meuꞈ vaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ve shiˉ loˍ shehˆ hpawˇ lo ve chaw teˇ hpaˍ oˇ paˇ awˬ shiˉ loˍ te lo chehˇ htaˇ ve awˬ yanˇ k'o, ti paˍ hk'a paˍ teˇ tiˉ yoˬ. Meuꞈ paˍ vaˇ paˍ teˇ yoˬ. Oˇ kaˬ lo chi teˇ hkui k'o, ve shiˉ loˍ shehˆ lo k'awꞈ gaˬ ve chi teˇ hkui k'o, ngaˬ hui va hui lo chehˇ ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bawˬ hkoˆ ve suhˉ lo chehˇ ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ, suhˍ nawˬ hkaˇ lo chehˇ ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ-aw mehˍ. A nyi hk'awꞈ htaˇ k'o, teˇ ha suhˍ chi htuˇ g'a ve k'oˆ ve, chi hk'awꞈ suhˍ chi htuˇ teˇ g'a ve k'oˆ ve, teˇ g'aˇ taˆ k'awꞈ la hk'a maˇ g'a le, 40 htuˇ g'a ve k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ le. G'a ve 40 htuˇ, g'a ve 20 htuˇ, g'a ve 70 htuˇ cawˬ, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ maˇ shuˍ ve g'a i jaˇ ve awˬ htuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Le, nyi ma ciˉ kaꞈ taˇ luˬ. Eˇliˇyaꞈ neˇ G'uiˬsha maˇ meuꞈ ceh tcuh ve aˬ, Zaˍlaˍtaˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e yaˇ neˇ G'uiˬsha maˇ peuˬ maˇ leh ve joˬ mui leh shaˍlonˍ chu k'awꞈ naꞈ piˇ ve aˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve hk'aˬ nyiˇ htuˇ k'o chi nyiˇ htuˇ cawˬ le. Ngaˬ ehˉ nyi hkeh leh hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ hk'e yoˬ. Chi maˇ heˆ ve awˬ yanˇ te leh chi ma ma k'awꞈ maˇ la tuˬ ve leh, chi teˇ hk'awꞈ te leh laˬ tuˬ ve, k'awꞈ meuꞈ k'awꞈ vaˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ cawˬ. Lawꞈ ve awˬ bon g'awˬ zuhˬ la tuˬ ve awˬ bon awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Teˇ chi iˉ paw piˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 25 k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ka tiꞈ yeˬ ve ngaˬ hui te ve ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ g'uiˬ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ cha g'uiˬ piˇ laˇ ve, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Ponˬ laˬ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpuˇ jaˇ ve chi hk'awꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ faˆ tawˆ ve k'oˆ ve chaw, teˇ yehˬ tiˉ tawˆ ve a heˆ law. Teˇ hk'aˇ awˬ tiˉ tawˆ ve mehˆ law, ti mi teˇ piˇ tiˉ tawˆ ve mehˆ law. Le, hk'aˬ ti chi ti ve ti mi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo cawˬ ve meuꞈ paˍ vaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve ti mi hk'aw lo faˆ tawˆ ve yoˬ. Faiˇ shiˍ kaˇ ve yoˬ. Aˉ ciˍ k'o teˇ hpaˍ tawˆ la ve law le. Aˉ ciˍ k'o teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ g'a tawˆ la gaˇ ve ponˬ laˬ ve September 10 nyi htaˇ, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ le k'o, aˉ ciˍ k'o ve suhˉ lo aˉ ciˍ k'o teˇ, Aˉ ciˍ ku chi chi kaꞈ maˇ aˉ ciˍ ku lonˉ jaˇ le, na tawˇ na kuiˬ te leh laꞈ sheh lonˉ kaꞈ piˇ te leh, aˉ ciˍ ku maˇ jaˇ. Chi pa taw leh aˉ ciˍ ku teˇ hpaˍ tawˆ la leh caˬ cehˬ te luˬ ve k'oˆ ve chi yoˬ hehˉ dawˇ chehˇ ve le laˇ. Aˉ ciˍ ku teˇ hpaˍ te luˬ jaˇ k'oˆ ve le. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha yonˍ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ chehˇ-aw vaˬ. Chi pa taw nawˬ awˬ to kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ g'a ve law k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ leh, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi nawˬ hui ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma a ciˉ kaꞈ taˇ luˬ. Hk'a g'a ve hk'a peu-eˬ lehˬ, chi teˇ hk'awꞈ awˬ pon nawˬ keu-a ve, nawˬ mui-a ve, nawˬ awˬ g'aˇ peu-a ve, nawˬ g'a cawˇ ve awˬ bon lehˬ chi ma ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ leuˉ awˬ hk'e nawˬ g'a, nawˬ te ve kanˉ chi chi ma ceh tiˉ nawˬ keu ve yoˬ. Chi awˬ leuˉ a shu k'awꞈ te laˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui to nuˇ to shaˆ te leh te luˬ ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi co-e ceh teˇ maˇ heˆ. A sho-eˬ prophet teˇ hpaˍ ve liꞈ hpu piˇ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, chi hk'e le ve to nuˇ to shaˆ te leh kaꞈ te luˬ ve law. Teˇ chi pa taw leh, saˍ laꞈ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ mehˍ. Bon g'aˇ hteꞈ lawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ, bon chiˇ mvuh puiˉ tuˬ le. Hk'a g'a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon law k'oˆ ve lawꞈ ve nyi ma hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ-aw mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui Awˬ pa neˇ ve chehˇ taˍ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ bvuhꞈ peuˬ teˇ bvuhꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ te-a ve yehˬ k'a htaꞈ yawˇ maˇ meuꞈ jehˇ tcuh k'oˆ gaˇ ve, awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a htaˇ g'aw k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi jaˇ naˍ, paˉ ceꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ paˉ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, a piˇ yuˬ teˇ maˬ te ve law. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ lawˉ g'a piˇ ve, nyi ma shiˍ g'a piˇ ve, G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh teˇ oˉ k'oˍ peu e mehˍ k'oˆ lo teˇ paˉ k'awꞈ hpfuhˆ leh ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ, daꞈ kehˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve nyi ma shiˍ tuˉ tanˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha piˇ k'o, G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve chaw maˇ le k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, paˉ ceꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ leh hk'e oˇ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ keu tuˬ ve ceˇ G'uiˬsha. Kuiˇ k'ai tuˬ piˇ, kuiˇ k'ai piˇ lawˬ tuˬ ve ceˇ k'o, a laˇ a sho-eˬ htaˇ ve G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ hui htaꞈ caˇ lawˬ dawˬ lawˬ htaˇ hk'a gaˬ le, a pehˉ meuˇ g'uiˬ leh awˬ hk'e shaˍlonˍ chu leh awˬ hk'e caˬ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ chehˇ maˇ chehˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ceˇ. Chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh nyi teˇ naˇ, nawˬ hui ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ ngaˬ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ nawˬ ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hpehˇ ceh laˇ k'o, awˬ hawˉ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ gu choˆ jaˇ ve, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e maˇ g'a lawꞈ lawꞈ suh peuˬ ve lawꞈ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve heh jaˇ ve miˬguiˬ aꞈ, G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ g'uiˬ te leh k'awꞈ nuˇ la piˇ leh, awˬ shaˍ teˇ hpaˍ miˬ shaˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ la piˇ ve kanˉ teˇ maˬ k'awꞈ piˇ-a ceˇ. Le, ngaˬ htaꞈ kuˬ hk'aˇ chehˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˉ lehꞈ ve mawꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ k'awꞈ cawˬ la piˇ-a. Ti taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ, awˬ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ shiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nawꞈ la tcuh piˇ-a. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tcuh piˇ-a. Le, nawˬ hui awˬ pon g'a luˬ k'ai taˍ ve caˬ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ taˍ, caˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawˬ k'ai leh caˬ shiˍ aꞈ g'a ca yuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ oˇ kaˬ lo nawˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ceˇ. A pehˉ meuˇ shiˍ shiˍ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ shiˍ maˇ cawˬ ve kaꞈ, a pehˉ meuˇ shiˍ k'awꞈ maˇ la leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ a gaˬ laˇ k'o, oˇ k'awꞈ hk'a biˇ k'awꞈ teh a laˇ tuˬ ve ceˇ. A shu ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ leh k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yawˇlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 21 awˬ k'oˆ ve, awˬ na lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ k'o, paˉ ceꞈ a pa taw leh ngaˬ hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ laˇ ve chi htaꞈ k'awꞈ shaiˍ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve mehˍ ceˇ. K'awꞈ shaiˍ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Teˇ chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve luˬ ve sho ve k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ yehˬ ceh tiˉ yoˬ. Leh a sho-eˬ liꞈ hpu piˇ awˬ co-e htaˇ k'o, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ k'oˆ k'o a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu ve chi oˇ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa taw, oˇ teˇ mvuhˇmiˬ ve caˬ shiˍ teˇ hpaˍ g'a ca vuiˬ laˇ leh g'a caˇ ve k'oˆ gaˇ naˉ, hpu teˇ k'o cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh G'uiˬsha cawˬ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ te a ve awˬ ceuˬ yawˇ shu baˬ ve law k'o kaꞈ, yawˇ k'awꞈ shaiˍ laˇ k'oˆ ve awˬ na lo ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ a ma le, G'uiˬsha ve yehˬ lo tanˇ tuˬ luˬ tuˬ awˬ pon dawˇ haꞈ chehˇ laˇ ceˇ. G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ suhˉ caˇ yaˇ gaˬ le laˇ. Yaꞈ nyi chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ k'o, caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ ve teˇ k'o, hpeꞈ shaˍ teˇ g'uiˬ teˇ k'o gaˬ la mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve k'aw jaw lo G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo shu keu leh, lehˬ, G'uiˬsha tanˇ piˇ tuˬ ve Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ hk'a shuˍ yuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ tuˬ naˬ teˇ k'o maˇ shiˍ, dawˇ haˍ ve teˇ k'o maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ k'o dawˇ haˍ taˍ ve law k'o, lehˬ G'uiˬsha tanˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui caˇ tuˬ neˉ maˇ cawˬ htaˇ gaˬ k'o G'uiˬsha tanˇ tuˬ ve aˬ htoꞈ ma yuˬ leh taˇ-oˬ ceˇ. Oˇ caˬ ciˇ yehˬ neˉ awˬ guˇ choˆ jaˇ-oˬ ve awˬ k'oˆ ve laˇ laˇ. Caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ cawˬ ceˇ. Yaˇ pa taw aˬ htoꞈ ma yuˬ leh taˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ, Yawˇlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ ve nyi ma lehˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ ha pehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha geh gaˬ ve ceˇ. A shu ve bon lawˬ hkawˇ leh k'o, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ. Teˇ chi pa taw leh, ngaˬ hui g'a pfuhˇ g'a taˆ ve, haˍ ve sha ve hk'a peu-eˬ awˬ pon, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ bon g'a lawˬ piˇ ve, bon lawˬ hkawˇ chi awˬ naˍ to-e maˇ heˆ law. Lawˬ piˇ-a k'o lawˬ hpehˇ ve lawˬ peu-e ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha kaˇ chehˇ-a k'oˆ ve, chi pa taw cawˬ kaˬ lo kaꞈ nyi paw hkuˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ chi a shu kaˇ leh k'o G'uiˬsha kaˇ chehˇ-a ce. Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha lehˬ kaˇ chehˇ-a. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon ngaˬ piˇ tuˬ ce. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha aꞈ kehˉ hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ maˍ piˇ tuˬ ce. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ tanˇ piˇ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ g'a lawˬ lawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, dawˇ haˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hpehꞈ chehˇ ve g'a pfuhˇ g'a taˆ ve nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'oˆ ve chaw yaˇ ve awˬ liˇ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Taˇ cawˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a law. A laˬ, cawˬ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, ha pehˉ uiˍ leh ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve hk'e le, awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ shuˍ daꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw le, laˬ tuˬ ve teˇ haˍ pa le, ngaˬ awˬ hk'e chi ma ceh tiˉ g'a pa taw chi ma ceh tiˉ tanˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ tuˬ maˇ loˍ le. Teˇ chi taˆ g'a la k'o, ngaˬ hui hk'e G'uiˬsha hk'aˬ ma g'a ca tanˇ la tuˬ le. Tanˇ la ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a tanˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ g'uiˬ jaˇ mehˍ le. Taˇ dawˇ haˍ. Dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ce k'ai yawˇ k'ai puiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la hpuˇ la tuˬ awˬ pon aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tcuh chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ na, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ chi, yaꞈ nyi nawˬ hui ve meuꞈ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui မဟာမိတ် iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve le, မြန်မာနိုင်ငံ နေ့ချင်း အသင်းချုပ် le, ဓမ္မအမှုတော်ဆောင်များ ဆုတောင်းရာနေ့ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve le, bon lawˬ ve, lawˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ ve, maˇ lawˬ sheˍ k'o g'a lawˬ ve le, a shu teˇ g'aˇ naˬ chehˇ le, a shinˉ nyi teˇ nyi ceh tiˉ bon g'a lawˬ piˇ ve, ceˇ cawˬ yaˇ chi ma awˬ pon saˍ laꞈ chi bon g'a lawˬ piˇ ve. Chi pa taw zuhˬ jaˇ tehꞈ kaꞈ taˇ dawˇ. Saˍ laꞈ bon lawˬ yaˇ gaˬ k'o teˇ mi zuhˬ e shaˍ tehꞈ kaꞈ taˇ te. Hk'a dehꞈ bon lawˬ hkawˇ geh teˇ geh nyi ma kaꞈ keu a k'o, coˇ G'uiˬsha chi kaˇ ve law k'o a laˇ le. Chi pa taw leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi hk'e hk'e le maˇ heˆ law. Nawˬ naˬ chehˇ k'o mawˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu piˇ haꞈ. Nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ ceuˬ g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve law k'o mawˇ awˬ meh hteꞈ piˇ haꞈ. Nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha kaꞈ g'a ga taˆ laˇ leh, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ G'uiˬsha lehˬ fiˉ lehˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve law k'oˆ ve chi pa taw, chi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve lehˬ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˬ tehꞈ paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi le, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve faˆ tawˇ ve le, a laˬ faˆ shiˍ kaoˇ ve aˉ cheꞈ ko teˇ hpaˍ pa taw leh, maˇ k'o iˉ kaˆ htoꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ ve awˬ lawn te leh maˇ k'o, g'a cawˇ g'a kuiˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve aꞈ kehˉ maˇ g'a ve pa taw dawˇ haˍ gaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ceh tiˉ chi hk'e hpehꞈ ve maˇ heˆ law mehˍ. Ponˬ la ve BC 500 hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ, prophet Yawˇlaˆ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ chehˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ kuˬ hawˬ leh bon chi hk'e g'a lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ piˇ-oˆ. Nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ taw kuiˬ lo taˇ gaˬ piˇ-oˆ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ lo le tehꞈ, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ k'oˆ tcuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, bon gaˬ lawˬ ve yoˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kuˬ haˍ leh, mehˍ htuˇ peuˬ hpaˍ htaꞈ vuiˬ leh, nyi ma shiˍ peꞈ hkoˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, oˇ hk'e caw caw hkanˍ yuˬ leh hkanˍ caˇ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ laˇ ve lehˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo kuˬ hkehˍ leh bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ nehˬ Liꞈ hpu cawˇ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ hk'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 257 maˬ. K'a muiˬ leh naˍ baꞈ 257 maˬ. Ngaˬ htaꞈ taˇ ponˬ k'ai, yawˇ ve awˬ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Htaˇ po hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh tu leh k'a veuˬ. shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˬ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A Mvuhˇ naw ma lo yaˇ la leh venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve laꞈ tsuhˇ g'uiˬ hpfuhˇ paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Dawˇ haˍ ve miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a poˇ k'ai ve, G'uiˬsha geh ngaˬ hui ha lehˬ g'a chehˇ. Yawˇ shehˍ yehˬ miˇ htaˇ paw leh ngaˬ hui loꞈ-e htaiˍ teˇ yanˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve laꞈ tsuhˇ g'uiˬ hpfuhˇ paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpu daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ baˬ laˇ ve, teˇ g'aˇ le uˉ chehˇ taˍ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ le. Daꞈ kehˬ ve laꞈ tsuhˇ g'uiˬ hpfuhˇ paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi